Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei kona-ba sistema unidade ba medida legál ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, Domingos Lopes. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, iha kuarta-feira loron 15 fulan Fevereiru tinan 2023, projetu dekretu-lei ne'e ho objetivu atu garante unidade medida iha Timor-Leste, utiliza modus ne'e hanesan korrente iha país tomak. Iha proposta dekretu-lei mai husi Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria, kona-ba sistema unidade ba medida legál iha Timor-Leste. Tuirmai Konsellu Ministru. Ministru Fidelis Magalhães permite mediasaun ba sidadaun no entidade hotu bele komprende iha área oioin hanesan komérsiu, indústria ka ensinu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.